dano aryo mapapat ma gin cako nying. Either won latin aye omiyo nying latin, me aryo twero bedo dadane nyo romo bedo nying bene romo a ki i pa neyo. Ci nying eni polle kare ducu ka gimiyo bot latin dong pe gitamo nyingi mono bukelo ngo i kom latin. Gin nini kit me cako nying acur lokke ma inongo nying dong gicako ma ipo ni min latin dong aye ocako nying latin. Tye gin mo tye ma lubo dano i kom nying ki dong kin nini gwok oweko dano dong tamo ni kece dano tye ka cako nying dong pien gimito nying amit aye. Nga moni ogoyo kwede wer ni mono nying lubo dano koni laa nyo pe laa pud nying lubo dano. My belief ni I think dano oniang mungeo nio iye lwak wa eni. Yes. That's why people are turning the trend. Kiromo yabo nying latin wa ma nongo olubo kor kwane, kwane mogo nongo maro gwok lweny. Latin eni gudongo. Bedo nongo lakolo. Ka mo oye koko, ka mo oye koko. Lweny in imaro lweny calo kwaru. Well pwod twal ajoli tami ber television i kit me kare ducu man Vibe Records ma watye i di boma madit me Gulu i bus park pi in lawer mo keken ma imito yubo wer mamit loyo ki production ma tye quality nen ni ibedo ki gum madit me kubbe kwede wek ibin wanywak kacel kwedi ki yub idi wer mamit lakubukubu, dancehall, gospel kadi wa ki wer mukene mapat pat ma nongo tye i cwinyi kany i Vibe Record Studio. Pi ngec matut medde ki neno ni ikwanyo namba cim ma tye ka wire piny i te channel ma mewa ci igoyo cim bot manager ci keli atir nyo mini direction ka kwene kikome ka io i bus park madit me Gulu ci giromo nyutti ka ka ma nongo studio me Vibe Records man tye i kin studio ma pud dong ber dok leng loyo tye ki machines nyo nyonyo mabeco makato ki sound ma tye quality ki producers mapat pat ma gibino gigwelo tum kit ma nongo ii mitte kwede. Man yub me kit mon ki co kare ducu nyinga Wilfred Cuffy wabedo piny me nywako lok ma pigi tego. Atye ki kit me kare ducu Susan Diamond. Pwoyo. Pwoyo twal Cuffy. Itye nining? Atye maber. Pwoyo. In ma itye ka neno weta me television man yub me kit mon ki co tye naka watye another edition. Now walegi bene ibed ki kare me subscribing ka koni wakelo lok bene i wi meja temme ki tekki amon me weko comment section ki dong bene iminiwa topic ma myero walok iye pire Right. tek tutwal. Yes, opwoyo. Well, um, Susan, Yes. tyen amyero wanen lok mo pire tek. Yam con ma wan odongo adonga, wabedo ka neno jami eni timme i kin piny ento pe waniang pingo timme kit meno. Me acel, i gang ka inen latin laco raa dong ogoyo oko ci wa dong myero ekel dako, ka okelo dako ci dong gubedo latin dong koni kinywalo ka kinywalo latin ci dong kicako nying, nying pol kare ka kibicako watye ki dano aryo mapatpat ma gin cako nying ibinongo latin ka kicako nyinge either won latin aye omiyo nying latin lubo kite en tamo kwede nyo kit te en ngeyo kwede nyo kite en mito kwede nyo gwok kare mukene pi te kare ma okato ki iye. Me aryo twero bedo dadane romo miyo nying ni latin ocam nyinge romo bedo min awobi nyo romo bedo nying bene romo a ki i pa neyo. Atye neno atye temo kelone i angle moni wek watem niang. Ci nying eni polle kare ducu ka gimiyo bot latin dong pe gitamo nyingi mono bukelo ngo i kom latin. Labolle ka kicako nying nyo gwok wami labolle calo dada pa latin ocamo latin ocamo nying dane onyo nying dane nyo gwok nyinge pien yam con onongo watye ki megiwa ma nyinggi pek mada Abul gene. Abul, bul adira. Lajok. Kerodia. Kerodia. Labwolo. Ti nene. So, nying mogo mapek pek pek ene ki transfer nyo kikobo latin lako nying eno-ni bedo ka cito kwede. Inongo nongo latin moni onyo mego moni tye kit nyinge pe biniangi wa ki nyige acel. Ka ma laco bene ci inongo nongo ocamo nying kwarone. In kwaro nyinga? Pirici Obura. Anga? Pirici Obura. Pirici Pirici Obura. So Pirici eni nying muno, Obura ni nying mano ma paco. Okay. So inongo nongo nying inongo mere gitye mapek pek kenyo mapek pek kenyo. Ento i kin nini kit me cako nying acu lokke ma inongo nying dong gicako ma ipo ni min latin dong aye ocako nying latin ki ker me nywalo i ot yat nongo kitingo dako kitero i ot yat ene in dong laco Icito ka roto dogone ka onywale aber ni icit nongo dong icako nyingo. Pien ka ka inywal ki ot yat gibedo ko ni aryo adek ko. Bedo ni aryo ni aryo moni kenyo. Ka dong gikwanyo dako kidugu gang. En ni gitye dugu doko ni gang me a ki oyat dong tye dugu ki nying latin twal. In laco nongo pe bedo inge ah nying dong ci dong wuwoto dong kede kumeno dong. I kin nino eni ni ngo ma i ngecci itamo ni dano otamo ni Pore ni myero nying dong pe gilak nying macon-ni ki gwok. Tye gin mo tye ma lubo dano i kom nying ki dong kin nini gwok oweko dano dong tamo ni kece dano tye ka cako nying dong pien gimito nying amit aye. Because ka ineno nying me kin nini the generation ma watye kwede the Gen Z inongo watye ki nying mogo calo inongo ka kicako Precious nying Acholi ni Precious inongo mogo kiketo Aye Rwot. Ageno Rwot gi. Eh? Moni nya tye comfort. So nying mogo ni opicigi, odocgi, oloyagi ni dong peke. Well. Ogengi en dong tye ka cito anyim, omaragi dong neno we. Aciragi ni dong peke. Kafe pwoyo, apwoyo pwoyo in ma itye ka nenowa i Tamebe Television kita pola kare yuba megwe kit mon a ki co nya Susan Diamond kita pola kare atye wan ki omera Kafe. Now Kafe gin me kelni lok ma pire tek tutwal. Ah mar kit me cake lok ni mono yam con okay like i kare pa kwariwa nyo kare pa megewa onongo nying Tye ngat moni ma kineno calo myero ocak nying i gang. Aneno bene tyen lokke tye pingo gicako nying moni. Anying mukene mere tye automatic, mukene kinywalo i yo. Nongo automatically bedo yo nya yo. Yes. Ah, mukene nongo gwok kinywalo anyaka kene i kin awobe bedo aya. Ah, mukene kinywalo gwok awobi kene and all that. Ma meno tye automatic. But then waneno i kare-ni, kit ma tye olokke alip-bal. Now wi opo ni mono Ngat moni ogoyo kwede wer ni mono nying lubo dano koni laa nyo pe laa pud nyinge pud lubo dano. Have you ever heard of a name of ngat mo nyinge Lajok? Ibitima kica ka nyingi Lajok. Like ngeyo Lajok, nying kwan Lajok dong. Mukene Layet, mukene Olweny. So inongo ni nying ni eni ka ilubo kwo pa ngat eni critically, nongo kwone is attached to nyinge. Are you sure? I'm telling you the truth. So ka ngat anyer lajok, Ah, ah, ka ikwedo maber, ma bene binongo ni jok mo tye kenyo. Kite mo pe niye, nongo kite mo en tye. So nongo en nying. Like I told you mono nying pe kicako ata. So and that's why myero ibed very careful ka ineno icako nying latin ma megi. My belief ni I think down niang mungeo nio iye lwak wa eni. Yes. That's why people are turning the trend. Okay. Ingeyo wan mon? An awinyo lok pa mon ni mono mon eno dong gidok gang ni dong dako dong tye ki I think by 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 default ki ot yat ka latin kinywalo nongo myero kimi nying ento nying eni nongo pe dong tere ni kimoko wek nying latin moni kimoki nongo myero nying eni kicito maybe gwok baptism gi and all that nyo gwok tye i Onyo gwok me coyo ni i kad i birth kare ma kinywalo i ot certificate yat kingangi ni. En aye gin ma kimoko ma nying latin. Now, ite kare ni jami mukene ma there are lot of things like a lot of culture let's say like the western culture tye ma tye ka balo tekwaro ma in itye lok iye eni. Yes. But then muni bene nying gi pek me to. En kene pien watamo ni gin gimuni. Angeyo munu ma nyinge Venturina. But eno ni ka kicako. Aven. Ka botwa kany walwongo macek Wanongo aven. pek. But ki botgi Venturina. it is okay. Yeah. Okay? So inongo ni there are a lot of culture ma tye bino dano neno nyinge dok mit. I have a neighbor mo ma owinyo me nying latinna ni Mikey. En bene onywal ci otinge me ocibo aciba i kom latinne. Bedo calo omego mo guyabo kiyabo nyinge i kare ma i kare ma Queen Elizabeth obino i Uganda. Elizabeth. Eh, so kicako nying nyinge Elizabeth. Ento dong dano ki lukin gang gilwongo macek ni Eli. Yes. Now, in dong iwiny gira nying-ngi sounding kwede. Eli. Eli. That's the short form of Elizabeth. Eli. Eli. Elizabeth. And yet ka ilwongo weng maber ni Elizabeth nongo tye mamit pud. Hmm? Actually, mamana madit nyinge kilwongo ni nyinge obedo Corina. Corina Akech. Okay. So, I know of my cousins ma An bene adit aloyogi ba gutiyo ki tiyo nyinge ni gimiye i komgi. So gitye ki nying ni Corina ni? Corina tye, watye ki Venturina, watye ki Eromina. I think gungeyo ni an keken nyinge ni koma. Dyeno me alako. Iloko. An pe Pe abiye. obinye. No. Yeah, no, pe abiye nyinge guni. Well, I'm not saying ni mono cako nyinge ni raci, but ingeyo, wabedo ka nene Kwo pa ngati moni, you'd see ni mono nge moni kit ma kwo kede, kwo nongo time calo let's say ni nying lubo dano, kiromo yabo nying latin moni ma nongo olubo kor kwane, kwane mogo nongo maro gwok lweny, latin eni obudongo. Bedo nongo lakolo. Ka mo oye koko, ka mo oye koko. Lweny in imaro lweny calo kwaru. Okongogi, akongogi. Like, Dudul amero marac the mada. best names. So I think dano bene tye ka neno, leave alone the peke. Yes, wa ye ni nyinge ni gipek. And But then, there's something attached to nyingi ma Aha. it always weko ngat moni bene bedo related to nyingi. I think apart from peko nyinge ni bene atye neno ni nyinge ni lubo dano. Yes. So omyero inen ni mono Ka inen, en weko kombeddi pud pe anene i 2026 eni ka tye ci nok tutwal. An eni ba for the five months ma dong adonyo i 2026 eni pud pe aneno latin mo nye Bosco ni baby Bosco ma kinywalo wek dwe me acel gwok baby Nighty gi and all that. Those names are disappearing. Why? Pien ni lobo tye ka lokke. And much as by the religion, some other religions pe giye nying mukene. Uh, mostly jo ma din me Katoli. I had uh, latin ma nyinge kilwongo ni Triumph. Mm, yes. But ma kicako onyo pii i wiye kikwero nyinge onyo. So they had to turn to Nancy. Like the names they know either should be nying me Bible, nyo nying pa saints and all that. So there are a lot of things Kafi kombeddi ma tye ka affecting cako nying but to me alego ni mono tum atuma let's not base on maybe kwo pa ngat moni maybe wek nying ngati pe inge oco tye ki wic moni ni mamana myero pe oto but mamani obedo akwo ni you understand let's leave those things because waneno at some point. Kadi mego nongo kit kwone gire nongo pe obedo niango dano tutwal. In fact wa in latin bene nongo kwo mego pe oniangi but in imito ni nyingi aye pe oto. But you So, don't know ngo ma nyingi tye ka kari. Aha, mano tiyo. So alegi ni mono ah, an onge bal mo keken peke kafi man ki cako nying ma gubedo tye ni waneno nying calo blessing gin and the Yes. child turns to be a blessing. Nying macalo favor gi the child is favored.